Chengra bai kwbwi bai ano sao Apollo no chwng segwi phano tubunai, sotoni phano tubunai, bono gari dai phano tubunai, tini abo bo proof khai rikha Apollo no chwng finally oro sotonwi tubui phai mankha chini Tiprasa rokni health care ni bagwi. Wai bwswk chwng Delhi thangkha, norok saiman chwng wai bwswk Hyderabad o thangkha, tasingo chini Bubagra saka chwngno bahai khe borok lamsokha, chwngno bahai khe borokni Hyderabad ni, Delhi ni health care system rokno phunukha. Wai bwswk borok chini oro phaikha, finally tini chwng a sal mankha. Chini telemedicine service, tele emergency service. Telemedicine service hingkha khe je kono rogi, je kono rogi norok chini tinini simi, khanani simi, sarikni simi norok chini oro telemedicine service o phaiwi direct Chennai o, Hyderabad o, Bongaigaon o, Delhi o tongwi tongnai chini India ni Apollo ni best best doctor rok aro tongwi nono diagnosis khainai, nwng oro achugwi tongnai camera bai nini report rok, prescription rok joto borok aro ni se nono prescription khainai. Aboni bagwi tinini simi Kherengbar hospital o with the help of Apollo chwng world class health service mannani thangwi tongo. Aboni sreya Bubagra, aboni jotoni se chwng hambai rinani nango chini Bubagrano. Bubagra tongwi se sal, Bubagra tongwi se chwng, Bubagra tongwi se tabuk chini sak ham. Abono karwibo Bubagra sai kalang thangkha. Tei sapta kaisa ni ang taisingno Doctor Janvi Das bai kok salaikha, within this week, our mobile hospital will be completed and all these things, installation and all thing is almost completed. Maharaja tabuk London o thangwi tongo, London ni kiphilwi phaikha hinkhe chini mobile hospital bo chwng inaugurate khainai. Mobile hospital means gari wi se hospital. Tasingo Maharaja saka chini, this Kherengbar hospital is not enough to give the service whole people of Tiprasa, whole people of Tripura. Chini o mobile gari, aro chini laboratory tongnai, ECG machine tongnai, joto abo internet bai bo connection tongnai. Abo nangkha khe je jaga internet mano para o chwng health camp khai tongphuru, aroni direct Apollo ni je kono hospital o, je kono telemedicine ni doctor bai connect wngwi aroni chini no prescription phainai, bithi bo tongo aro, loge loge nwng aro no treatment mannai, nwng Kherengbar hospital o se phainani nangya. Abo hai dakti no chwng tabuk inauguration khainani thangwi. Maharaja sao nini health department number one priority nwng samung tangdi. Dakti dakti no ang tei chini tabuk je post khali tongmani, doctors, tabuk Maharaja saka guard ni kok, nurse ni kok, joto ni chini tabuk chwng jehetu 30 koti rang phaikha, oro kotor khe tei 100 bed ni hospital tangjagwi tongo, dakti no tangjaknai. Chwng aboni bagwi almost chini borok final, chini DPR rok final wng thangbaikha. Chwng dakti dakti no obo tangkha khe chini je tertiary health care rok, chini tertiary health care ni norms o je chini manpower nango, aborok bo chwng jotono tabuk ready khai tongo. Eke chini equipment, chini oro kotor kotor hospital o je equipment tongo, a equipment haino chwng bo haino chwng Apollo team bai kok salai tongo. Borokni thani je equipment tongo kaham kuk, o hayungni jotoni sai sak naimungo equipment kaham. Aborokno chwng tabuk painai hinwi borokni through tei kheno chwng painai hinwi borokno chwngno naikolwi chini health ni service no borok naikolnai hinwi borok gosema bai Apollo team ni bagwi pal khe yapha khorok di tei waisa. Aboni barabo chwng chatioklai tongo, bahai khe teibo chwng sep sabri mano. Dui thangnai 7 tarik berai naimani chini Tiprasa rok rang puisa kwrwi gallbladder stone, bini appendix, bini tumor, aborokno chwng okhli bo haino 21 jona tini Tiprasa rokno free chwng surgical camp khairo, khoroksa khoroksa abo camp, operation khaina hinkhe 45,000, 50,000 rang thangkamo. Chwng 21 jona oro free surgical camp khairikha, tabuk bai second surgical camp tini. Obo hai surgical camp bo haino chwng protek maso, every month chwng 20 jona, 30 jona khe surgical camp khai chini Tiprasa. Tiprasa rok rang kwrwi wngwi operation khaimaya. Sago rugi tongni se titi phano bo rangni bagwi mokol mukti khiklai tongbai, aborokno bubagra sao, "Nwng mokolni mukti hudi," hinwi. Bubagra phan rwi tongo, ang bo haino chakyawi tongo, jotoni mokolni mukti hui manya phano, je nangwi tongnai BPL nukhung, rang kwrwi thak bigrarokno, bahai khe chini Tiprasa rokno kwbangwi man, aboni bagwi chaitogwi tongo. Aboni bagwino norok takhuk tei bukhuk song bubagrano phan ma rinai, chwngno phan ma rinai, chwngno ma chubanai, Apollo Hospital ni team management rokno bahai chwng ma chubanai, borok bai chwng kwthalaiwi phainai salo borokno chwng waisa baino chwng norok oro norokni hospital si tubui phaidi hini Maharaja sama bai borok tabo pura borokni full fledged hospital bahaino tubunani phasing thang tongo, abo jora ta kisa nangnai, aboni bagwi tei se yapha khorokdi borokni bagwi, Apollo team ni bagwi. Hingke tini kha tongthokma sal, chini bagwi kaisa laibuma swijakma sal, chwng tamo samung tang tong, norok mokol bai thango nugwi tongo, bubagra bahai khe samung tangwi tong. Teibo nuknai bo London ni kiphilwi phaikha hingke aswkno kok narwk sinai tinini bagwi, oro kok salaima panda tei inaugural program orono paisitun, jotono hambai, khulumbaikha.